Ilham Allah di pike Aceh Merdeka. Meuhan cit utak gairah ngon Pancasila mandum. Di dayah, peue beda teuma di dayah? Hana beda cit. Dan beda ka ibeudôh awak dayah ipicrok Jawa. Hana meuturi pitat. Han jeuet tapeusalah, karena mulai peuet boh keuturonan gaya Aceh nyan, arti jih 80 thon, 20 thon saboh keuturonan. Peuet boh keuturonan gaya dayah lagèe nyan cit. Hana jiteupeue Aceh Merdeka awaknyan. Maka hana aneh ketika teungku nyan uroe nyoe, idong ngon polisi, idong ngon Kapolda, idong ngon Kapolres, di meutingkot jih di meuhuköm. Beudôh ureueng geutanyoe ka tacom jih teungku nyan. Kon mandum tapi. Hana teupeu mandum. Dan uroe nyoe leubeh 100 boh dayah ka iyueb sipa-i. Nyang keu na badan dayah lom nyang diurus nyan, ijok péng lé sipa-i. Ha? Dong cot keudeh, ibela sipa-i. Lam utak hana, na jak peugah Islam bak geutanyoe. Peue jak peugah Islam bak geutanyoe lagèe peumasin di laôt. Harôh jak peugah Islam bak Jawa keudeh, sabab Jawa jih bui peugah céléng. Bui pajoh awaknyan. Jadi uroe nyoe, ureueng-ureueng peu keu di dayah, peu keu di rumoh sikula, nyan hana Aceh Merdeka bak awaknyan, sabab hana soe peurunoe. Kon peukara peusalah nyoe, hana salah awaknyan, hana soe peurunoe. Santri nyang iteubiet dari dayah meuteupeue droe tan. Na lam ulèe kiban gurèe jih ka kaya, jih beukaya cit. Peugöt dayah lom. Jadi singoh di Aceh nyan ka habéh mamandum gampông nyan teudong dayah. Aneuk murit hana lé, santri hana lé. Sabab santri ipoh ngon KB, ipoh ngon aneuk miet ka muda-muda nyan ka siteungoh seudeh, aduh, ipajoh sabe-sabe, biarkan. Boh ka maté. Hai ka sakét ulèe nyang ka maté boh ureueng, pane jeuet meukawen lom. I Jawa ikirém laju imak aneuk, trép-trép tu ureueng Aceh nyan, meu 20 thon treuk ka gadôh ureueng Aceh. Jadi peue taharap awaknyan. Sabab ijih nyang membentuk karakter manusia, pendidikan. Sabab pakon jeuet keu bansa Aceh, meunyoe geutanyoe tameurunoe seujarah Aceh. Pakon jeuet ureueng Aceh ka jeuet keu Jawa, karena ipeurunoe mamandum seujarah Jawa. Seujarah sipa-i. Padahai sipa-i hana seujarah. Neukalon Banda Aceh, di Lhokseumawe, di kota-kota lah ya. Meunyoe awak droen kota, meunyoe keu lôn pane kota, kan bak itu ék Jawa. Bak umpung iék Jawa uroe nyoe. Ha. Jadi pane kota teuma. Nyan di Banda Aceh, hana lé peugah bahasa Aceh. Ka bahasa Keulayu. Ka bahasa gob. Nyang inong pih, ha, na takheun treuk gasa, beungéh kan? Kadang ureueng syik hana ituri lé. Ngon mak nyang bahasa Melayu peugah bai. Woe uroe raya sigoe gon kalon, kan teukeucak-keucak tadi. Padahai nyan mamandum harta rampokan. Gaji harta rampok, ipajoh bu ata meurampok. Karena Indonesia nyan negara perampok. Mau dirampok ata gob. Lé mutang meurampok, mutang meurampok, mutang meurampok. Nyan keuh nyang buet. Jadi pakon teuma geubi laknat sabe di Indonesia. Keunong tsunami di Aceh, keunong tsunami Yogya, bala inoe, bala ideh, uroe nyoe ureueng dipoh maté antara polisi ngon mahasiswa. Nyan geubri stres geuujoe lé Allah. Beudôh geulepak-geulepak di Aceh nyan ka geujak seutôt Jawa. Sedangkan Jawa nyan bansa lamiet jih, 350 thon peulamiet lé Belanda. Geubeudôh ureueng Jawa, geubeudôh ureueng Aceh uroe nyoe, ka geujak seumah lamiet. Padahai geupeugah droe Islam. Ha kan? Jadi dari generasi Abu Dobreh, geupeubloe nan ulama, geupeubloe nan ulama, padahai kon ulama, awak pusat. Nyan kan pimpinan Abu Dobreh, lahé 5 buleuen 5, tanggal 5 buleuen 5, 1939. Dan teumpat lahé, di Matang Leumpang Dua nyan, lahé pusat. Lé Teungku Muhammad, ide Abu Dobreh, nyang peulahé nyan Teungku Muhammad, Teungku Leubèe Muhammad. Di Matang Leumpang Dua, tanggal 5 buleuen 5, 1939, lahé pusat. Uroe nyoe peue beda ngon Huda ngon Muna nyan? Kan cucoe awak nyan. Jadi nyang peutheun sipa-i di Aceh nyan mamandum teungku-teungku meulimbot meunoe. Watèe tapeugah meunoe beungéh. Watèe geuyue lawan han geuteng yom prang bak awak GAM. Maka si Yusril hai Mahendra ikheun, meunyoe ulama geubeudôh di Aceh payah plueng Jawa. Sampai uroe nyoe dimeusumpah awaknyan, ditem maté nyang penting ibi syariat. Nanggroe hana peureulèe peudong, hana peureulèe teudong huköm Islam, hana peureulèe teudong huköm, peue kheun negara Islam, nyang penting awaknyan jeuet seumayang saja. Kan jameun Belanda pih jeuet taseumayang kan, jameun Jepang pih jeuet. Tapi nyang bèk tapeudong nanggroe Islam, lagèe jameun nèk indatu teuh, bèk tapeudong huköm Islam nyan nyang bèk bak Jawa. Laén peue jeuet ibi pesantren kan. Jadi lôn secara pribadi hana lôn puruh gob. Pernyataan lôn pribadi. Ilôn ka ragu keu Islam ureueng teungku-teungku di dayah nyan. Ragu lôn. Sabab hana geubela Islam ureueng nyan. Dumnan dianiaya ureueng Aceh, jipoh, iteubiet leumak-leumak maté. Lagèe timbak Teungku Abdullah Syafi'i ruhueng dada-dada, timbak teuntra GAM dum, teuntra fisabilillah. Itimbak Teungku Bantakiah, siuroe nyan 56 droe. Gohlom nyang kurban dum. Mandum Teungku Hidayah seungab neukalon na geubela. Hah? Hana, hana geubela nyan. Sabab nyan nyang geubela, nyang penting dayah droe geuh bèk rubah, dayah droe geuh bèk anco, dayah droe geuh bèk maté, maté ureueng laén mumaté keudéh, sampai maté ata droe geuh saja. Nyan jadi nyang ka individual. Jadi secara kolektif ikheun, secara berjamaah hana lé. Jadi kepentingan negara Islam Aceh nyan, bèk taharap bak awak partai lokal, bèk taharap bak awak partai nyang kana ibi sarong jaroe gaki sipa-i lah, mulai gubernur sampai keuchik, peu keu Teungku Hidayah Teungku nyoe, meunyoe jeuet tapeugah bak gobnyan, sadar neuh hana. 80 thôn makon jeuet iduek sipa-i, nan teupeue na peunjajah inoe. Trok keunan payah tapeugah. Tanyoe kon cerita salah, hana salah ureueng nyan. Hana geuteupeue. Pane na geusalah? Pane na takheun keu Teungku dan ulama tanyoe? Sabab peu keu geupeuka? Sabab dari jameun lôn bèk lôn seubut nan lah. Sabab nyang peuramah Teungku-teungku Hidayah nyan, nyan awak Padang. Teungku Padang ikirém lé sipa-i peugöt propaganda. Jadi ureueng Aceh nyan tuntut merdeka lé. Dari Abu Dobre tadi. Nyan cukup paloe angka awak nyan. Dan takira awak nyan ibeudôh uroe nyoe taseutôt teungku-teungku, ka beurjih ka iplueng Jawa i Aceh. Geupeudong nanggroe Islam, beuna cita-cita, bèk lah na cita-cita, meutingat geutan. 24 jeuem lam siuroe meusiminét tan merdeka babah. Na Islam geuba Islam, kiban cara tapeudong Islam nanggroe ka irusak lé Pancasila, ka irusak lé sekulerisme, meugeuteupeue pih tan. Hah? Na geuteupeue bahwa bendera merah putih nyan kon ata bansa Aceh? Na geuteupeue teuntra nyan kon ata bansa Aceh? Na geuteupeue rupiah nyan kon mata uang bansa Aceh? Tanyoe kon dirham beurjih dari meuh. Na geuteupeue hana? Pane teupeue hana meurunoe? Nyoe kheun wali ka jeuet keu leumo. Nyoe kheun wali. Mungkin mantong harap bak leumo tayue peumeurdeka nanggroe. Nyoe wali peugah beuh keu lôn. Jadi dari gubernur sampai keuchik nyan leumo Jawa geupeugah. Hah? Man meunyoe tacerita sabe tiep droe kamoe pèk-pèk babah-babah teuh. Iji, uroe nyoe keusadaran bansa Aceh nyan kon bak gob, bak droe teuh. Kadang meuitu soroi that. Neukalon meuriti dong, meusanteut maja keudéh ngon peulisi ngon teuntra awaknyan. Hah? Item peubloe agama, item peubloe doa demi keupeuntengan peunjajah. Kan cukup seudeh tanyoe bansa Aceh. Hah? Padum goe rugoe geutanyoe. Hah? Di 10 goe rugoe gara-gara sipa-i nyan. Rugoe phon icok tanoh teuh. Rugoe keudua dikirém sipa-i keunan, Jawa transmigrasi. Geutanyoe tergusur teuh, terusiek geutanyoe. Hah? Óh lheueh nyan digantoe agama teuh. Digantoe akidah teuh. Na geuteupeue nyan. Jeuet tabeuet ipeugah huköm Islam. Nyan mandum cuan. Nyang peugah-peugah nyan. Hana iteupeue jih seujarah di Aceh nyang ka teudong nanggroe, meuseujid raya nyang bukti udeb mantong. Lôn tanyong bak ureueng droe nampak, oh, 217 droe. Meuseujid raya soe peugah? Na ipeugah lé Soekarno. Peue teuma na imè Soekarno keunan nyoe, cungko ié mata buaya saja ngon meuraheueng-raheueng ureueng nyan kan. Jadi Abu Dobre pih ka silap keuh. Tuwoe keu seujarah Islam Aceh. Ka di gobnyan ibi pangkat, watèe ibi pangkat, hana geulawan. Mantong beujalan pangkat nyang geurasa nyan, bah itarek, itarek pangkat Aceh itamong lam Sumatera Utara, keuwidanaan ikheun, keuresidenan Aceh. Barô geupeuék prang ngon peureuté keulompok gobnyan nyan, peureuté Hasan Saleh, Syamaun Gaharu, ha? Husein Mujahid. Pane taturi nyang watèe diteken perjanjian Lamteh, hana diteken lé Abu Dobre ka keucewa. Peureuté lagèe keujadian MoU Helsinki, wali meugeuteupeue sapeue tan. Wali ka hana keucewa, ka hana geuteupeue nyan. Iteken ju lé peureuté limong droe uroe nyoe nyang ka ibi pangkat lé Jawa. Jadi darah ureueng Aceh nyan ka cukup mangat ipeumaén. Sampai ibeudôh keubeue jagat dari peue kheun nyan, si Yuha Kristian nyan. Ya peugah Aceh hana merdeka, seakan Aceh ata ma jih. Dipike jih tokoh internasional jih. Ma ureueng Aceh bak kira awak Bulek peugah ka beutôi kira. Padahai awak Bulek nyan awak boh ék kèe nyan bahasa kasa. Ha, di Belanda nyan ka awak boh ék lôn nyan kira awak Bulek hana boh ék peue. Awak boh bro. Ha? Ma ureueng Aceh ka hana geuteupeue sapeue kira bang ka awak Bulek ka iya that. Jadi poin jih nyang peureulèe ureueng teupeue lé ureueng droeneuh. Persoalan di Aceh nyan Hanjeuet lé tapeujok bak ureuëng nyang berafiliasi, nyang na hubungan ngon sipa-i. Hanjeuet tajok bak ureuëng nyang terkontaminasi, nyang ka dimeuseutia. Hanjeuet tajok bak ureuëng nyang berkolaborasi, dikeureuja sama ngon sipa-i. Nyan hanjeuet. Hareuem tajok nanggroe, hanjeuet jih jak dong bak garéh treuk. Tiba-tiba berubah pikiran di kai, peugah jih peujuang, hanjeuet, dikhianati treuk. Karena darah jih nyan ka riba, darah jih nyan ka peukheun ka meujampu ngon ata hareuem. Jadi peujuang nyan menyangkut ngon darah pun teupeu. Nyoe lôn lakée ma. Maka lôn peugah di Aceh nyan na dua boh keturunan, keturunan syuhada dan keturunan darah bajeueng. Ha, nyoe kan gasa watée tapeugah darah bajeueng. Karena pakon lahé darah bajeueng di Aceh nyan? Karena ka teujadi prang. Jadi ureuëng aneuëk dara atau ureuëng inong hai takontrol geutanyoe, sabab na konspirasi jahat politik, politik jahat penjajah. Diperkosa ureuëng inong Aceh, lahé-lahé aneuëk bajeueng. Maka ketika tanyoe tabela Aceh nyan, dibeudôh ureuëng Aceh nyang jeuet basa Aceh, didong cai bela sipa-i. Neuteupeue pakon, karena jibijéh bajeueng. Watée tapeugah lagée nyoe mamai beungéh. Hah? Isaleb ulée-ulée geutanyoe. Karena jih hana iteupeue peue makna nyang seusungguh jih sejarah peradaban Islam di Aceh nyan. Bék lé tingkat-tingkat namanya cirit mat radio kan, bék lôn sebut nan, jak meudawa ngon lôn. Meumeuntroe Malik mantong nyan Perdana Menteri. Jeuet tapeucaya apa hana ureuëng nyoe? Bék balong tanya, peue teuma ureuëng nyoe bui. Perdana Menteri, Menteri Luar Nanggroe. Jeuet keu lami tapi panglima ureuëng nyoe. Lakée ma, ureuëng droe. Ilôn hana lôn sebut nan. Peue nyang ka jeuet keu bupati, nyang ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu DPR. Nyoe kan menjadi catatan sejarah kelam bagi bangsa Aceh. Ketika bangsa nyan hana marwah, jeuet dipeusuwa péng, dipeusuwa pangkat, gadôh keimanan jih, gadôh istiqamah jih, gadôh konsistensi jih untuk dibela kepentingan darah syuhada nyang cukup le ka. Meunyoe darah bangsa Aceh ka meulabu bumoe Aceh nyan seluruh Aceh. Meunyoe tuleueng ureuëng Aceh nyang jimulai jipoh di jameun Portugis, jameun Belanda, jameun Jepang, jameun sipa-i, nyan jeuet tapageue Aceh seukeulileng. Nyan dum le ka rubah ureuëng. Jadi sedangkan sipa-i uroe nyoe sabe keudroe-droe ka meupoh-poh. Hah? Nyoe keuseumpatan bagi ureuëng Aceh. Bagi peujuang. Hana alasan, man pakon peuseuue jih, pakon di Aceh seungab. Nyan teupeu pakon seungab? Karena sipa-i ka dimeujanji bak ureuëng-ureuëng dijok uroe nyoe nyang dipeucaya lé sipa-i. Walaupun dipeucaya secara semu, arti jih hana beutôi, pura-pura dipeucaya. Nyoe Aceh bak jaroe kah beuh. Awak kamoe hana urusan teupeu lé. Nyan diamanahkan nyan, didoktrin, dipeutamong, dirhah utak nyan. Maka mandum uroe nyoe deungon partai lokal ngon partai nasional, nyan bagian daripada peurahôb ureuëng Aceh bék lawan sipa-i. Meunan cit i dayah. Karena ilikot ureuëng di dayah nyan na ma na ayah aneuëk dayah nyan. Kan komunitas ureuëng dayah nyan kan cukup le, rot 80%. Beutôi kan? Dan na masyarakat awam uroe nyoe, hah? Nyang aneuëk geujok bak dayah nyan, teungku nyan geuanggab nyan ureuëng peuseulamat nyan lam syeuruga. Hana geuteupeue teungku nyan uroe nyoe ka ipajoh péng hareuem. Ka ipajoh péng riba, ka ipajoh péng penjajah, ka ipajoh péng pencuri. Hana geuteupeue. Karena terlanjur fanatik buta, maka cukup susah tu. Tapi lôn berkeyakinan, peue nyang lôn peugah seulama nyoe ka terbukti. Na Teungku Pancasila, na GAM Pancasila, na nyang lap darah. Dari nyan mandum ka deuh uroe nyoe. Karena watée lôn peugah haba nyoe, lôn meusumpah keu ureuëng droe lillahi ta'ala. Demi Allah lôn. Lôn peugah nyoe karena Allah, kon karena ureuëng droe, lôn hana peureulée neuk sogok lôn. Demi Allah lôn nyang lôn peugah nyoe ateueh kebenaran dan fakta data nyang lôn ungkapkan nyoe. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Demi Allah lôn nyang lôn peugah nyoe hana lôn tamah, malah kureueng. Kekejaman bangsa Aceh kali nyoe, dipeubloe agama, dipeubloe ayat, dipeubloe doa demi kepentingan eumpeuen. Dipengaruh bangsa Aceh nyang awam, nyang fanatik buta. Tapi bak GAM ka tapeugleh. Uroe nyoe tinggai tapeugleh di rumoh sikula, di kanto-kanto dan di dayah. Nyoe rab 60% ka karab diakui. Tinggai 40% treuk. Insya Allah. Dengan karena Allah, demi Allah, watée taberjuang lillahi ta'ala, insya Allah. Meunyoe niet teuh gét, Allah peulara dan nyan niet teuh saban mandum akan geupeusaboh geutanyoe. Meunyoe niet teuh ka beda akan geupeupisah geutanyoe lé Allah. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, tetap seumangat dan istiqamah, karena Allah keuh geutanyoe taberjuang, kon karena ureuëng laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Neupeumeu'ah lôn meunyoe leubeh lôn peugah haba ka treb lôn cok watée. Jeuet tadiskusi.